Efendim hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Nur Viral'le Sen İstersen Özel'de Türkiye'nin en başarılı hekimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyorum. Bugün kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Emre Papuççu hocam canlı yayınımızda. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bugün ekran başındaki kadınların en çok merak ettiği, en çok ertelediği o konuları konuşacağız. O konular ne? Doğurganlık, biyolojik saat, annelik hayali. Bunlar o kadar önemli konular ki genelde biz kadınların yaptığı bir hata var aslında. Önce kariyer yapmaya çalışıyoruz, sonra çocuk sahibi olmaya çalışıyoruz ama gelin görün ki bu noktada biyolojik saat bizim için çok önemli galiba, değil mi? Maalesef böyle. Kadınlara doğa biraz daha acımasız davranıyor. Her Vallahi zaman bunu öyle. söylüyoruz. Anne karnında başlıyor yumurtalar azalmaya. Peyderpey azalıyor. Yani azalan bir trend içindeler hep. Diyorlar ki hani erkeklerde niye bu durum böyle değil? Vallahi diyoruz bilmiyoruz yani bizlik bir durum değil. Ama şu farkındalıkta olmak lazım. Doğurganlığın optimal olduğu bir dönem var. Ne zaman, hangi? Bunu yaşlar? söylersem bana kızarsınız. Hayır hocam lütfen söyleyin çünkü her kadın bunu bilmeli bence. Söyle. Özellikle genç kızlarınıza yani evlenmek üzere olan genç Doğru. kızlarınıza bunu mutlaka söyleyin sevgili anneler. Belki şu anda onlar televizyon başında değiller, Evet. iş yerlerindeler Evet. ama mutlaka çocuğunuza söyleyin. Bunu söylediğim zaman bana tepki gösteriyorlar ama şöyle 25 ila 28 yaş en ideal yaş. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim nasıl olacak bu iş? Evet. Gerçekten öyle. Biyoloji buna programlı. Çok kısıt Yani 25-30 diyelim hadi. 2 yıl daha uzattık onu. Ama 30'dan sonra peyderpey, 35'ten sonra daha hızlı, 38-39'dan neden sonra. böyle oldu? Şöyle, kadın yaşlanırken yumurtası da yaşlanıyor. Of. Maalesef böyle bir durum var. Yani vücudumuz yaşlanıyor, evet ama yumurtalıklarımızın içerisinde attığımız yumurtaların kromozomları bozuluyor. Ve maalesef bu kromozomları bozuk yumurtalar döllenebiliyor. Güzel embriyolar yapıyor. Bunlar tutunuyor ama düşükle sonuçlanıyor ya da anomalili bebeklerle karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bir dönem var. Yani her şeyin bir yaşı var derler ya. Maalesef bu işte böyle. Bunu kaçırmamamız gerekiyor. Ama Allah'tan ki sevgili seyircilerimiz tabii ki hani her zaman kötüden haber vermiyoruz. Şimdi bu dikkat edilmesi gereken hassas yaş aralığını söylerken de tıbbın ne kadar geliştiğini artık gelişen tıpla beraber nasıl önlem almamız gerektiğini hocamız bize anlatacak. Diyelim ki Evet. evlendik ama birazcık durumumuzu düzeltmek istiyoruz. Ne bileyim biraz kariyer yapmak istiyoruz ve çocuk sahibi olabilme ihtimalini biraz erteliyoruz. Öteleniyor. Ne yapmamız lazım? Önce şu konuya mutlaka bir parantez açalım. Dünyada da doğurganlık azalıyor, ülkemizde de azalıyor. Bizim ülkemiz genç nüfusun nispeten yüksek olduğu bir ülkeydi. Fakat 90'lı yıllardan başlamak koşuluyla azaldı. Şu anda dünya ortalamasının altındayız doğurganlık hızında. Yani nüfusun demografisinin gençliliği çok önemli bir konu. Bu çok önemli. Toplumsal kalkınma vesaire ekonomi. Ancak artık alarm çanları, zilleri bizim için de çalıyor. Yani burada mutlaka bir farkındalığı toplumsal olarak algılamamız gerekiyor. Peki ne yapalım? Çocuk sahibi olma niyetimiz yoksa ki gayet anlaşılabilir ve kabul edilebilir bir gerekçe. Bunun bazı çözümleri var, yöntemleri var. Yumurta dondurulabilir. Yumurta ile sperm birleştikten sonra embriyo elde edilir, embriyo dondurulabilir. Ve bunlar ileriki yıllarda kullanılmak üzere saklanabilir. Hiçbir zarar görmeden. Kaç yıl saklanabilir? İstediğiniz Şimdi bu kadar. yumurta dondurma işini mutlaka konuşalım. Çünkü mesela bir evlilik yapıyorsunuz. Orada istediğiniz evliliği yürütemiyorsunuz. Olur ya herkes aynı mutlulukta Elbette ki evliliğinde evet, çok ilerlemiyor zor. ki. Evliliği yürütememekten daha zor. Sonra bir bekarlık döneminiz oluyor ama doğru partner olmuyor. Doğru. Ama burada zaman da gidiyor. Buradan bütün kadınlara sesleniyoruz. Yumurta dondurma operasyonu son dönemlerde tıpta konuşulan ve kadın doğumda çığır açmış bir operasyon Doğru. bence. Ama tabii burada sorular var sormak istediğim. Yumurta dondurma operasyonunda yine burada yaş aralığı var mı? Dikkat edilmesi gereken. Altın kuralımız şu. Gerek yumurta dondurma, gerek tüp bebek tedavisi için. Ne kadar erken o kadar iyi. O kadar iyi. Çünkü genç yumurtanın hem döllenmesi hem de bu embriyonun tutunup çocuk yapma olasılığı her zaman için yaşlı yumurtadan daha fazla. Yani bir başka deyişle 30 yaşındaki bir kadın 10-12 yumurta ile bu işi çözebilirken 40 yaşında bu rakam 20-25'lere çıkmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla hem tedavi, hem ilaç, hormon, hem bunların manevi ve maddi süreçlerinin külfetini
en aza indirmek için ne kadar erken o kadar iyi diyoruz ama burada da tabii bir yasal mevzuat var. Herkes kafasına göre yumurta donduramıyor. Şu andaki yasal mevzuatta yumurta rezervi sınırda ve az olan ya da risk altındaki kadınlar bunu dondurabiliyorlar. Biz de şimdi bunun farkındalığını oluşturmaya çalışıyoruz. Yani mesela 40 yaş sonrası dondurulabilir mi yumurta? Eğer yumurtalık rezerviniz iyi ise şu andaki yasal mevzuata takılırsınız. Peki yumurta dondurmada aslında hangi aşamalardan geçiyoruz? Böyle Evet, bu hasta güzel bir soru. için zahmetli mi? Bir kadın için Evet. zahmetli bir operasyon mu? Bu güzel bir soru. Çok basit bir örnek veriyorum. Yani bir yumurta dondurmanın maliyeti şu anda bir laptop maliyeti kadar. Yani zannediyorlar ki çok büyük paralar dökülüyor, bu işler işte yıllar sürüyor. Hayır öyle değil, çok basit. Bence biraz ayak diriyor burada arkadaşlar. İşte o hormonu yüklenmek istemiyorlar. O kararı vermekte birazcık geri duruyorlar ama bu işin 10-15 günde az bir hormonla, ki bu hormonların da sağlığa bariz zararlarının olmadığını net olarak konuşabiliriz, hızlıca çözümleyebilirler. Ama esas konu şu, bir döngüde değil de belki ikinci, belki üçüncü döngüde o sayılara ulaşabilirler. Ama o sayılara ulaştıklarında, yani toplanması gereken ve dondurulması gereken yumurta adedine ulaştıklarında da tabii konuyu büyük ölçüde çözümlüyorlar. En azından kişi kafa olarak kendini yıllarca rahat hissediyor. Peki o yumurta dondurma operasyonu, diyelim ki bugün karar verdik. Ya tamam, ben yumurtalarımı saklayacağım. Doğru bir partner olduğunda da bunu uygulayacağım, yani hamile kalmama yardımcı olacak bu yumurtaları uygulayacağım dediğimizde mesela kaç yıl bekletebiliyoruz onları? Onları istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Çünkü Süresi orada yok mu? şöyle eksi 192 derecede orada siz biyolojik zamanı durduruyorsunuz. Ama tabii ki bunların yasal işleri var. Yani 5 yılda bir sizden dilekçe alınması lazım. Şöyle de bunların teferruatları var ama sonuçta kriyobiyoloji dediğimiz, şöyle düşünün, filmlerde var, işte insanlar bedenlerini donduruyorlar. Neden? İşte belki 100 yıl sonra bu iş çözülecek, beni canlandıracaklar diye. Gibi. Yani biyolojik materyallerin dondurulması ve akabindeki çözülmesi işi artık çok gelişmiş durumda. Dolayısıyla soğuk hasarından artık bahsetmiyoruz bile yani. Peki ağrılı bir işlem mi? Değil, çok basit bir işlem. 10 günde, 12 günde hızlıca anestezi altında yapılan bir işlem ve tahmin ettikleri gibi olmuyor. Her zaman şu şeyi alıyoruz, geri bildirimi. Yani bu kadar basit olsaydı ben daha önce gelirdim. Daha önce gelirdim diyorlar. Biz de diyoruz ki keşke gelseydiniz. Çünkü bir gündür kadın yaşı olarak. Doğru, o çok kıymetli hakikaten. Çok kıymetli. Yani o da zaman dilimini kaçırmamak lazım. Mutlaka Emre Hocam size hastalarınız soruyordur yani. Diyelim ki böyle bir yumurta dondurma operasyonuna giriştiniz. Sonrasında yumurtalarınız saklanıyor. Karışma riski var mı? Çok yerinde bir soru. Fakat artık sistemler o kadar otomatize oldular ki, yani bilek okuma sistemleri, çip sistemleri, yani o kişinin barkod numarası olmadan o kap oradan kalkmıyor. Dolayısıyla yani böyle bir kaygının olması gayet doğal ama bu neredeyse sıfır. Dolayısıyla bunun 3'lü 5'li güvenlik sistemleri var. Bu konuda endişe etmesinler, bence daha başka konularda endişe etsinler. Bunları düşünürken kaybedilen vakit konusunda endişelenmeleri gerekli. Böyle deyip sonlandırayım bu konuyu. Peki, çok önemli bir konu ama Çok bu. önemli yani, bir konu. Tamam, bugün karar verdiniz ama saklama koşullarında herhangi bir Evet. karışma olur mu? Çünkü Yok, bu çok yani ciddi bir mesele. Çok ciddi bir mesele. Bunlar tabii çok net denetleniyor. Yani hem yasalar tarafından hem müdürlükler tarafından, bakanlık tarafından çok ciddi denetlenen konular. Denetlenmesi de gerekiyor zaten. Ama bunların tabii önlemleri çok katmanlı güvenlik sistemleriyle otomatik olarak alınıyor. Kadının doğurganlığını etkileyen, olumsuz yönde etkileyen en temel hastalıklar hangileri? Şimdi hastalıkların, bunların başında bir kere şu sinsi endometriozis hastalığından bahsetmeden Nedir olmaz. endometriozis? Yani halk arasında bunu daha çok kadınlar çikolata kisti diyebiliyorlar ama maalesef bu endometriozis hastalığı sadece çikolata kisti değil. Endometriozis hastalığı 13'lü 15'li yaşlarda başlayan genç kızların böyle yatağa düşecek şekilde adetlerinin ağrılı olmasıyla karşımıza çıkan ve maalesef tanıda gecikmenin neredeyse 10 yıllarla sayıldığı bir hastalık. Sinsi, ilerleyici, vücudun her tarafını tutan ve doğurganlığı çok ciddi olumsuz etkileyen bir hastalık. Bunun ileri evresi de çikolata kisti maalesef. Bunlar tedavi edilebilen hastalıklar mı? Elbette ama burada da şöyle bir durum var. Ne kadar erken o kadar iyi. Aynı meme kanseri gibi. Yani erken teşhis edildiğinde kadının genç kızlıktan başlayacak şekilde hayatını
resmen değiştiriyorsunuz, dokunabiliyorsunuz. Her türlü. Şöyle düşünün, majör depresyonların altında bile bu hastalık var. Çünkü bu genç kızı yıllarca hastaneye götürüyorlar. Ya benim ağrım var, bakıyor senin bir şeyin yok, git. Hayır, öyle değil, var. Endometriozis maalesef görünmeyen bir hastalık. Şuna da bakmak lazım. Bu arada sevgili seyircilerimiz Profesör Doktor Emre Papuççu sosyal medyasından hocama da lütfen sorularınızı sorun. Program bittikten sonra seyircilerimiz Çok soru sorularını alıyoruz yanıtlarsanız çok mutlu olurum hocam. Bilen biliyor, her zaman zaten en geç bir gün Biliyorum. gecikmeli yanıt veriyoruz. Evet. Elimizden geldiğince, çünkü sosyal farkındalık özellikle kadın sağlığında çok ama çok önemli. Çünkü kadının sağlığı toplumun sağlığı diyoruz. Harikasınız. Lütfen sorularınızı Lütfen. Profesör Doktor Emre Papuççu sosyal medya hesabından hocama iletiniz. Şimdi dediniz ya bu hastalıklar doğurganlığı etkiliyor. Aynı zamanda kadında kilo problemine de etki yapıyor değil mi? Yani olumsuz yönde etki yapıyor. Yani bir kadının hormonları aslında her şeyi. Doğru. Kadında çok kompleks bir hormonal mekanizma var. Bunlar menopoza kadar aktif. Yani 3 fazlı bir sistem var. İşte ilk adet olana kadar üreme dönemi, menopoza giriş, menopozdan sonrası, yani çok ciddi kompleks bir mekanizma var. Kilo tabii çağın da problemi. Yani maalesef toplumca biraz obeziteye yatkınız. Maalesef böyle bu beslenme alışkanlıklarıyla da alakalı. Kadınlarda sadece şu konunun altını çizmek istiyorum kısıtlı zamanımızda. Yani karbonhidrattan çok zengin, paketli şekerli gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Bu özellikle pankreas sağlığı ve insülin direnci için çok önemli. Onlar doğurganlığı da mı etkiliyor? Doğurganlığı da olumsuz Mesela tüp etkiliyor. bebek sahibi olmak isteyen, daha doğrusu tüp bebek Çocuk sahibi yöntemiyle olmak isteyen. anne baba olmak isteyen anne ve babalara, özellikle annelere çağrınız ne olur? Her zaman söylediğim 3 altın öğütü tekrarlıyorum. 1. Lütfen sigarayı bırakabiliyorsanız bırakın, ama bu gerçekçi bir senaryo değil. Tütün ürünleri Tütün ürünleri sağlığa zararlıdır, yumurtalık sağlığınıza daha da zararlıdır. Bunu en azından %30-50 azaltın. 2. Haftada 3 gün hayatınıza hafif orta yürüyüş ekleyin. 3. Lütfen düzgün uyku uyuyun belli bir zamanda. Onları yapmayın, kaçırmayın. Bu üçü kadınların yumurta sağlığına direkt etki eder. uyku da etkili Çok değil mi? önemli. Şimdi bir de laboratuvarda bakılan bir test var. Kadın sağlığı için bakın bu çok önemli. AMH Evet. Kadında bu neyi gösterir? Bu şöyle bir şey, bir arabanın benzin deposundaki benzinin miktarını gösterir. Bu arabanın nereye gideceğini göstermez. Hep sorulan soru şu: hocam AMH bu geldi, çocuk sahibi olabilir miyim? Bilmiyoruz. AMH sadece bir rezerv testidir. Ne kadar benzin kaldığını gösterir. O azsa deriz ki arkadaşlar önlem alın. Bu az değilse, normal geldiyse evet biraz daha zamanınız var deriz. Ama bizim için en kıymetli, en anlamlı yumurtalık rezerv testidir. Evet. Bir de artık galiba bu yapılmıyor ama ülkemizde hani geçmiş yıllara bakıldığınızda kıymetli babanız da gerçekten aileden, çünkü Evet. birkaç kuşak hocam bu mesleğin içerisinde. Eskiden çiftler, yani çocuk sahibi olmak için kadınlar önce giderdi. Ama şimdi bu değişti. Çiftler birlikte geliyorlar değil mi? Evet, öyle olması Zaman lazım. kaybetmemek için de mesela tüp bebek sahibi olmak isteyen çiftlere önerileriniz ne olur? Şöyle, tabii ki bu bir anne baba olma meselesi. Bu iki kişinin arasındaki olan bir hikaye. Sorun şurada mı, sorun burada mı? Yani bunlar doğru yaklaşımlar değil. Zamanı kaybetmeyeceğiz, bilinçli olacağız ve maalesef bu hani hurafe takviyeler, gıdalar, şunlar bunlar, sadece profesyonel, gerçekten bu konunun uzmanından doğru bilgiyi alacağız. Evet, özellikle bu kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığı bölümünde tüp bebek konusunda gerçekten işin ehli doktor seçtiğiniz zaman yüzünüz gülüyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Seyircilerimiz de bu Teşekkür konuda ediyoruz, sağ uyaralım. olun. Sevgili hocam çok teşekkür ediyorum. Ben de çok teşekkür Profesör ederim. Doktor Emre Papuççu söz verdi bana. Özellikle bu yumurta toplama operasyonu ile ilgili çok soru gelmiş. Hocam hepsini tek tek yanıtlayacak. Evet, Sosyal medyasından lütfen sorularınızı sorabilirsiniz. Sağ olun kıymetli hocam. Çok teşekkür Çok ediyorum. teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün Emre Papuççu bizlerle birlikteydi. Özellikle tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olmak isteyenler ve yumurta toplama operasyonlarını konuştuk. Yine bekliyoruz kıymetli hocamızı. Az sonra operatör doktor Sinan Göker bizlerle birlikte olacak. Görme kusurlarını konuşacağız. Özellikle yakın görme probleminiz varsa, görme kusurlarınız varsa son teknolojiyle bunlardan nasıl kurtulursunuz canlı yayında konuşacağız.